Eh, lai siko, Komandan. Limo. Oi, lai siko. Limo kak jangkauan tu. Eh, lalu dia. Apo, apo lu mancari lo? Batanang lu, jangan bola darah. Pakai, pakai, Pak. Pakai, Pak, baru tu yongkol. Ah, caliak den deh, Malelo, ah. Selo sajo ni. Ongko pasti dapek tahu ni. Ha. Cuma ado satu syarat, Malelo. Dak marang-marang je dah. Ha. Dak paralu Malelo mancari-cari ko dah. Ado kaburuan urang ambo totop ka mambari ongko. Asa tibo ambo situ lagi ongko tadi. Ah, cuma perhitungan kito baduo apo? Yo, apo caro ka ni? Bana dapek? Dapek lah. Honda lah, ambiak Honda Scoopy duo ni. Honda Scoopy, Honda Scoopy baru. Ah, Honda Scoopy baru duo. Ah, untuak Oma ciek, untuak ambo ciek. Ah, sudah tu rencana ka maambiak oto Avanza rencana, Mak Elo. Ah, tu rencana kini. Tapi itu dah, Dot. Oleh itu dia mau dia kalau lah banyak pun dia kalah dia yang begini. Ah, di mano kalah? Awak yo mau uang ni magi weh, pergi kin tu langsung jual weh. Nah, dia kini nang kena bayar utang yang kini dak. Ha. Kena banyak pun. Apo-apo ni? Utang urang batanam. Ha? Utang koperasi. Ha? Kopi satangah, rokok sabatang, yang lontong ciek. Ah, tu kena bayar. Dah gepak-gepak dan diutang kini kan. Jadi, kok iyo leh omo uang, wak, baa caro mamintak deh? Mamintak, yo deh, iyo mamintak. Baru den agiah ka Mak Lelo. Ah, sudah, pretong baapo? Ah, tu kok den agiah Mak Lelo satumpamo, yo dek kadak nggo mangko, dek tasosak iduik. Bisa aja ambo agiah. Awak petong baapo? Bagi duo. Ah, yo bagi duo Lelo. Kalau dak bagi duo, dak bisa dah. Eh, dak. Itulah dah, yo banyak bono dak tibo mah. Ha. Dia pasti dapek tu ni. Potang aja Mak Lelo, apo ke kenyo ambo sonjo, eh. Ah, dapek ambo 3 juta kan. Sabonto ambo kenyo, alah disuruh di tolu di sakali deh. Ah, bol koco. Ah, saya mau pasang. Ompek ongko langsuang. Ha. Mandapek ko. Yo dah bagi dah di tu. Ah, petong lo yang Mak Lelo apo babagi? Yo bagi duo, kalau dak bagi duo, dak bisa dah. Aku beko dapek duo sangah wah. Bagian ka den sajuta dek Mak Lelo, tanggal 2 kan itu. Ah, dah bitu dah, bagi rato kito. Kok dapek 2 juta mati, mati dang. Eh, mintalah di kuburan ni Allah sinan ni. Eh, dak kena nagian lah. Bagi duo, bagi duo. Awas den kojom preman tu. Angang rumah apo je dek lah repak-repak utang apo je. Dak tahu tu kok tahu bang ni kawan ke. Iko kau babiah buku je enggak, Mak Elo? Iko ah, kok mimpi 1000 mimpi ah, kok ha. Mimpi urang gek mati mudo dulu dalam. Kok dalam kok. Dak perlu dah. Apo pado iko Mak Lelo cari incak manakiak Mak Lelo. Alah, itu dah tak lah. Ambo lah kito ka kuburan lai. Ah, jadi kalau urang mantu ka masuak lai bagi duo, bagi duo. Dak, dak, dak. Ah, yo dah. Yo, yo, yo minta kinyo urang. Ah, jadi. Mas. Kojam preman tu, caliak lai dak. Mungkin ka kuburan mintak. Ado nah. Kojam den, caliak lai dak. Mintak dek yang, mintak, mintak. Utang? Yo. Tak apo lah, mungkin, Jang. Ah, ko nan iko, dak sabono, dak porlu nyo tak mancatek dah. Dah. Antuang tu kagek di beko wah. Duduak situ lah kok kuburan ni mintaknyo, Bang. Kamu malah-malah ni, guys. Makan kopi kan, dek, makan kopi kan, dek. Iyo ni. Jangan buang, Cek. Tak tahu ini, tak. Ha, mano? Kuang, kuang. Kuang. Kuang, kuang. Oke. Oh. Wah. Wah, kalau banyak, sasaran siko. Lepas tu, dengan bodoh kamari dah tu. Alah. Ah. Wah. Aku biko mah, wah. Nan ambo yo lah wajib tu, wi. Ongkoh. Dapek cincin kok cucu, wah. Ah, kini ko ado kawan awak Mak Lelo. Ah, dek lah banyak utang di kodai, koperasi. Alah nan kalompok juo. Ah, jadi inyo nak mamintak lo, wo. Oh, kalau le, wo, isin lah namo. Ayo namo, inyo ka mangecek ko, inyo langsuang ka mangecek ko. Ayo itu namo ni, ayo sampai lo unak-unak di Mak Lelo. Lah sobuik namo ko urang ni. Ah, tu lah ambo sobuik. Ayo pitu, wo. Ah. Oh, kini jak ambo lah pitu samo lo, yo, kaliatan yo, dia banyak manjadi samo lidah ambo. Iyo. Ambo yo lah ndak mintak ongko namo. Kok dapek ompek ongko ndak, wo. Ompek ongko yo ndak konok tek. Lah repak-repak jo wo kini tu. Kok utang jo wo nan banyak. Utang urang batanam. Ha. Utang koperasi, utang kopi satangah, lontong, rokok sabatang. Nan kenek-kenek nan apo, nan godang dak baco, nan di ado je lain lagi. Cuma dak baco sado, cuma yo akie tek. Nan ongko, nan barosi, nan jitu tek wo. Aja lah, bapo bido keledo lai wo akie je. Kalau mintak lombo ko wo nyo ke. Ah, dapek wo yo manarimo, badak lo wo, jadi lobih utang kenek-kenek ambo. Ayo ko biko lo di ambo mo wo. Ko lah di tuo namo. Kok dapek wo, jan gusuo wo. Suria-suria kenek nan boliah jo wo, den anta ni kiko tu. Litak dah dia, ado litak. Ah, yo nyo lah litak lo di utang juo meh. Inggo dak baliak ka dango ge deh. Kunai bongi ka rumah juo. Ayo tak tolong juo mah. Ayo, kecek tadi namo, yo samo-samo. Yo mintak tolong, apo mintak tolong ko wo tu? Apo tolong ko ah? Yo mananti wo sabanta dek lu, kami nanti wo sabanta, tolong lah. Mak tolok kami tu dak? Ah, yo mak takolok, mak takolok kami tu siko. Ayo mikir-mikir inyo mi wo, mikir-mikir Mak Lelo die. Ayo mintak tolong wo ko wo. Wah, tolong apo lo? Apo tolong wo? Ah. Apo dia tu dia apo wo? Ah, iyo. Ah. Apo lagi? Oh, lo, lo, jangan, oh, jangan, oh, dia. Dia kiro sudah. Iyo, sudah. Lo, lo, utang dia sudah tu bagi. Barapo utang ko bagi? Dur. Dur. Oh. Jago dang. Oh. Olah ka nan di. Oh, ayo. Aduh, ayo. Ah. Ah, jadi lah, lah. Lelu. Wah, tahi itu dia nanya, Dur. Ah. Wah, ah, apo? 10 12. 10 11, 10 12. 10 11, oh, 10 11 mah, Dur. Ah, 10 11 lah, Mas. Olah. Iyo, olah, iyo, ko dek. Ah, lain, man. Alah, mah. Lah pasti ni. Oh, oi, oh, ka, oh, ka. Apo tajadi? Apo tajadi? Apo tajadi? Apo tajadi? Tunggu, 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 tunggu. Aduh. Apo tajadi lo? Apo tajadi lo? Aduh. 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 Dak pernah tajadi omong ko, Mak Lelo, antah ko dek. Lah, ambo ado batanyo ka kalian, mangapo kalian tadi dek lari dek? Kalian sadang bakojo dek. Apo nan balarian? Oh, iyo. Wajib. Awak piko, Mak Malin. Awak dek pai mapo ka kuburan. Bobo dek kalian tu ka kuburan duo. Inyo soti duo inyo. Dapek. Mangapo ka kuburan di? Minta ongko, minta ongko. Ompek ongko. Ayo, buek ongko dia dapek subuah. Oh, baulo-ulo subuah. Kau pulo lari ni geledor, dek duo biasonyo dak ado je dah. Ibo nan tadi di, iyo dak sangagak dah lari dah. Ah, dah, buat ciek tadi agiah nomor. 10, 10 saboleh dah, Don. 10 saboleh lagi ongko dah. Ha. Apo ini? Ongko, ongko. Kini bitulah pado tuan. Ha. Nan tuan-tuan ko kini nan gilo barampok, bajudi, nomor. Nan kini mamintak kalian kapado urang mati. Mamintak ka kuburan. Samantaro baliau ko sakik iduik dek sari, alai dak nomor nan dipikia. Aku awak kini mamintak nomor kapado urang mati. Ka kuburan mamintak. Jadi, kok dapek awak ko, urang nan lah mati tu didoaan, bukan mamintak ka inyo. Biaso kalonjo je ni juga. Waduh, ha, itu setan jo bili tu ni. Barang biaso ni. Ha, tu kajadian. Didoaan tibo awak di kuburan tu, didoaan inyo tu. Supayo nak salamaik di sinan. Ko mamintak nomor, tuan-tuan. Apo lai ado uwo bak soti, tek soti, tek. Apo ni, alah, pilo mungkin, wak. Alah, biaso dia. Nyo sorang lah, lai lalu dek, eh. Tambah susah iduik dek bajudi. Dek barampok, barasian ka barasian. Bisuak ka mambali ko, bisuak ka mambali tu. Ndak batambah bini, ndak bapakaian, ndak baoto, sagalo macam. Tu rasian je ni. Ado kini nan bagi piti tu urang Singapura. Tu urang Australia. Nan iduik payah. Anak nan mati makan dak makan, mati sakolah dak sakolah, dek marampok bacip-bacip tu. Ah, tu jadi. Nan kini kuan kuyan lah kuan tu. Dah ado dari setan bili ni. Setan bili ni. Balakang ni lo dah. Ha? Siapo ni piyon mani tu, bohongi ka awak mah? Bohongi kito ka demo ini mah tu. Kaji diaji awak tu. Nan iko tutuik kito lanjuik sakali tu ni. Pokok maleset tu umpamonyo. Ah, kito bonceng lah, Mak Lelo. Kok pulo tanyo mano inyo urang dak amuah dia. Awak ko nan bagak singkek apo lah dia buati tadi. Lagi ni ko apo nan ko pakai tadi, botol, ko apo sagalo macam jopuik dia baliak. Bola ko coko ni. Dak ka lai, dak ka salamaik dah. Dak ado urang nan kayo dia bajudi. Hanyo iko je, Lin, mah. Lah tujuah tapo kali dah mintak. 3 juta lagi, uwo di tawi. Apo tibo di Mak Lelo di ko duit cia? Ah, tu nan namonyo ujian di awak. Kadang-kadang diagiah dek Tuhan Allah. Iyo, iyo. Kadang-kadang indak. Ako diagiah nan ujian nan rancak, namo ado lah sosek awak tu. Ado bitu yang ka mano mulang kojo baliak dari Allah dia. Baliak dari jan itu jo koco. Eh, bak pun dah ado. Dak ado apo-apo ndak ado lagi. Lah, iyo. Pun dak yang tidur. Ha. Kembali ke kain yang beli. Urang tinggal kalkulator. Buku-buku mimpi ado situ tu. Bak ko caro dak kawan dak, Mang? Tolu sado topi bako tobiak ni tolu apo ngak? Tolu sajo lah. Umur banyak suaro dalam tu mah. Umur dia. Iyo, suaro tinggal situ. Rawanan. Lari tadi? Iyo, kau nak kata kau 10 sonyak deh. Oh, iyo, iyo, iyo. Umur kawan dah ya? Jadi, jadi, mana kawan lah. Jadi, jadi. Jadi, umur bawa dia.